Ecche agede Longudu Tintila Bono Biharot. Tumi degor picchendi signboard-anot age Sroddheyo Bonobhante Sriti Sotto. Te ecche ei bhantettun Sriti Sotto somporke ami hissu pijer guribong. Te bhante, to naman jodi hoj ekkena age. Mo nang olode Dharmalok Bhante. Te ei iyen je Pujjo Bonobhanter Sriti Sotto. Bhante. Te mul olode Pujjo Bonobhante 1970-ot idu ecche de. Bhante. Te dokke 70-ot ecche sokke ei jaganot nahi. Bhante. Te dhyan gotto. Ode. Ne? Te dhyan guri ekkan sigon kutir elo. Se dhyan gotto bidai tar sochette iyen tar uddesho gurinei ekkan Sriti Sotto sthapon gocche. Ebong se loge tar bibidho sobi, bibidho jagat, bibidho dhormo prochar gocche ba sobi tullon, seni sriti ijebe iyen sriti rageye de. Bhante. Iyen oi deje bideje jara manuj agon ba tara jodi igun degon, san, tara jen oi bhanter otitor je kichu elo, seni jen tara sriti ragenei, denei, ekkana chitto aro huji guri paron. Ei se uddesho lokko lonei iben gocche de ai. Bhante. Dol gurinei de. Te bhante, sale bondona janei iyot sej gorongor bhante. Accha, iye, sadhu, sadhu. Te ei tumi pijendi je bot gaccho degor, ei bot gaccho do nahi Sroddheyo Bonobhante dhyan gocche. Te se sombonde ami ei upasokkottun hiju jani lobong. Te jidu to naman hi? Mo nangan olo Buddho Surot Chakma, mui prakton uposohokari krishi officer ai. Oh. Ke LPR-ot agong. Te amar idu sthayi basinda, iye idu Tintila adamot ai. Prothome mui Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhore sosroddha chitte bondona gorongor, Poccheko Buddho unore. Se poredi dhormo sodok pude diye jogotor kolyan guru, tin parbotto jilar sara Bangladeshot dhormo alo sodok pude diye Srabogo Buddho Pujjopodo Bonobhantereyo sosroddha chitte bondona janangor. Te ei bot gaccho olode, bodhi gaccho olode jekke Pujjo Bonobhante jibito elo. Sekke mondir, iye, iyot thedo bhante oi Sriti mondirbot. Sekke sojjasini ghor elo, ekkan siyot thedo bhante, te iyot bodhi gacchot dhyan gottogi. Jekke jibito elo. Pagedi pele ba redot dhyan gottogi, iyot ami ason jiye guri dei. Ibe ekke bhante jekke jibito elo sekke idu jekke hiyongan establish gocche 1970 Ingrejit sekke te idu thedogi. Iyot ghor tuli di ami sojjasini ghor, ui bera dinei te iyot thedo, tarpor iyot dhyan gottogi ebong bidire iyot dhyan gotto jekke jibito elo. Te ami mone guri di ebong tar sisyo songho soho mone goronde idot, iyot oi tar sadhona siddhi punno lab oye. Te idu sob somoi thedogi manujjon ei no pattak. Te sob somoi ui hiyong thakadai edak. Talloi dega suno gottak ki, tare iye gottak bhante hi lagibo, hi proyojon obo. Jemon iyot ama ottat hiyong thaka proyato ui Bruce ui Abbiline nang Gangadhan Chakma, tara edak de edak, bhantere sedak ki, hi lager, hi no lager bekkani. Te ei bodhi gaccho olode indi oyede sora, ottat deba ai, Kaptai legor pani. Te iyot sekke bhante bibinno elakattun bodhi sara anonne, idu lagaba jide, te bhante jibito obostai idu dhyan gotto, te iyot ekko ami se je jaganot bhante dhyan gotto, siyot ekko Kongkal Buddho establish gocche ai siyot. Accha. Babu Suman Bikash Chakma tara dayitte, tara hefajote ebong idu elakar manuchun hiju sroddha dan dinedi iyot Kongkal Buddho bo bortomane age, jiyot indi bhante dhyan gotto. Accha. Ba redot o gottoi, dinot o gottoi, ebong iye soturparse songkromon o gotto bhante, orthat paisari gotto ai. Te iyen uggo dayoke iye guri dede, iye ama Bihar oddokko bhante, Dharmalok bhante, sot Dhakattun, te iyen orthat iye gurinei soturparse wall dinedi pakka guri dede ai. Dharmalok bhante iyen iye guri dede. Sibe dayokko olode dak Bhante, iye, ama Bihar oddokko bhante talloi porichito onei, te iyen guri diye dide, wall-o iye guri. Sekke iye elo iyot bhante ason, iyot ami ason guri diye, dondi dayok dayika onei iyot bottogi bhante tar jekke upojogi oi, te ui bidarson bhabona soho somotot bhabona ebong iye ja kichu iye dhyan sadhona iyot gottogi bhante. Te ui bot elode sekke bortomane ama je Sriti mondir bo age, siyot iye oye, siyot sekke sojjasini ghor elode siyot. Sale jidu namaskar janei sej gorongor iyot. Ai, oi jodi, iya, ibe olode ekke puron bodhi gaj. Ekhono ami otta songrokkon guri rageye, Bihar oddokko bhante soho ai, ei iddur ai. Accha, thik age, dhonnobad. Te ei muhutte ami je Tintila Longudu Bono Biharot ekko bor ekko Buddho murti age, se Buddho murtibo siyot ecche. Te aro se Buddho murtibo somporke hissu janibatte ami aro mui jidure hojoli gurim, judi hissu hoj aro. Bekkunore namaskar, subhechcha. Oitijjobahi Tintila Bono Biharot je 38 foot bishisto ekko Buddho murti tulo oye, sibe protistha kal oyede, arambo suru gocchede 2017 salot ebong ses gocchede ami 2021 salot. Te ibe uddokko olode jekke pujjo Bonobhante jibito elo, tarpor tar sroddhabhajon dayok uggo proyato Anil Bihari Chakma, headman ebong upojila chairman, tare sob somoi bhante hodo idu hiyongot ba ta gorot pangon nile sroddha sit hodo Anil Bihari, iyot uggo bor Buddho establish guri patta iye, bane patta iye, tomar lai punyo olun, onek manye punyo pebak, sot debeta une rokka guribak ebong debogone rokka guribak tomare ei dhormo ano sei. Tarpor Anil Bihari jekke Bihar oddokko bhante ecche, ama Dhormolok bhante, sekke Dhormolok bhantere prokash gocche. Te se prokashor phole ei Buddho murtibo ama Dhormolok bhante uddog nejeye ebong otro elakar ebong bibinno elakattun ei tin parbotto jela Rangamati totha Khagrasuri ebong Bandarban soho attik sroddha dan don ei Buddho murtibot. Te Ei Buddho murtibo tulode ai? Tulode, ode, ode. Sohayota don, sroddha dan don, je jiyanye pacche ai, tara te kisu kisu dayok ei elakar manuchchune, sroddhaban dayokkune parisromo dinedi kayik, manosik, saririk sromo dine ibe orthat tulo oye, accha, iye gocchon. Tara sompurno te mistri uggo, mistri ana jiye Khagrasurittun mogo mistri, te iye gocche, ibe amar porikolpona elode 50 foot, hintu mistri bo iye guri no pare, hei 50 foot guri no pari, 38 foot ibe iye gocche. Accha. Te ei Buddho murtibo bibinno elakattun tara ui Holungi ai, Bandarban, Rangamatte, Khagrasuri, idu Lungudu, Bagesuri soho bibinno elakattun sroddha dan don. Te ei elaka manuchchune ar ja jiddur pacche tara kayik, manosik, saririk bhabe sromo dinedi ibe tullon. Orthat dhalaio ham, accha, pilaro ham, jabotiyo iye ham soho, sador ham soho ibe parishromik don. Te ama iye yo MP mohodoy yo hiju iye di ibe jekke uder. Oi Babu Dibonkor, prakton MP, te yo hiju iye sroddha dan di. Ei pasapasi ei olode, iyen olode orthat manuchchune, elakar manuchche punyo pan pa, mongol oi pa, sot debota une rokka goron pa, otro elaka, te amiyo suk santi ebong dhormo chorcha, dhormo gyan ittadi poridi lab guri pari pa, ei bor Buddho bo iyot establish gocche di ai. Jagano iyot degede bhante jibito obostai ei jagan ai. Sroddheyo Bonobhante degede. Sroddheyo Bonobhante degede, accha, jagan iyen. Iyot takke Anil Bihari re hoye, Anil Bihari bhantere prokash gocche, te Dhormolok bhante ene, ama Bihari oddokko bhante ene, ei Bodonto Dhormolok bhante te establish gocche. Oh. Orthat 17 sal hoite arambo gocche, 21 salot ses gocche di. Oh. Ei olode iddur iye ai. Accha. Ei punyo bole ei punyo bole goda tin parbotto jela manuccho, sara Bangladesho manuccho elakar unnoti ok, mongol ok, sribiddhi ok. Ei protyasha ragidi ami. Accha, te manucchune janadok, orthat jiye gottok, ettok idu tirtho sthan hisebe punno tirthomoy pujjo Bonobhanter sriti bijorito podosinno, ibe sriti bijorito tara sadok ki degodok, bibinno jagattun je ejon sanni tara orthat monoputo oi tarattun. Sontuj onni ai, ode, ode, tirtho iyegun ele. Ami habban guri sokol manuj ibe ene punyo bhagi one, purokal sugi odok. Sugi odok. Sadhu, ei iddura sadhu. Ei. Sadhu, sadhu. Pijendi je ben goran degir, ei se ben gorano nahi sroddheyo Bonobhante thagode degedi jeye. Te siyen arekkana bangi hole dol oi jidu. Jai hok, jakke pujjo Bonobhante iyot Tintila Bono Biharan establish gocche, orthat protistha gocche 1970 ingreji. Tarpor ei ben goran idu bhante jibito kalin somoy degede. Te ei ben gorano murubot data olode Babu Semelendu Chakma, Rangamati. Te idu sthayi basinda elo, iyen puro sompurno te dan di. Sroddha dan dedi ai ei ben goran, orthat hiyongor uddesye, hiyongor dan gocche, pujjo Bonobhante iye. tirtho bhumi hijebe dan diye, te bhante idu degede ben goran. Te mane je jaganot degede, se jaganot ben goran. Ben goran gocche. Accha, ami. Accha. Te ibe ei murobo goda te Semalendu Babu Semalendu Chakma, te ekhono jibito age, te Rangamatte nibe, oi Australia thai pabang, accha. Australia ni America thai hikke. Je idu sthayi basinda, tarar je jaga age idu. Tintila damot ai. Accha. Ei olode iyot te ami proti bojor idu Bhikkhu Songho borsabas dhorona poredi ami danottom kothin sibor dan suru guri idu, arambo guri. Orthat 24 ghonta bidire sudo tulottun, tulo duninei, tulottun sudo banenei, sorgar sudo gurinei 24 ghonta bidire rong suda rong gurinei ami iyot ben buni. Te tar por din sibor silai guri, tar por din danottom kothin sibor ami Onuttor Punyo Khetro Gunottom Bhikkhu Songhore sroddha den dinei. Proti bojor ami iyot iye ben buni, ben bunon, bunono ham bibinno elakattun sroddhaboti milegun ai upasikaun ene tara ben doronni, tara ekkore sroddha chitte tara ben bunonni idu bibinno elakattun. Tara beno soronjam anini ani. Ei olode idur iye ai. Oye. Te ami edokkon song polle otte ei Tintila Bono Bihar Lungudu Biharor oddekko bhantettun hi nang hoide bhanter bolte sroddheyo Bono Bhanter sriti sotto somporke janilong, tar pore ami Buddho murtibo somporke janilong, se pore ben ghor, ikkunu dego se je ei biharano somporke hissu hobatte aro hojoli gorongor mui jidure. Jekke 1969 Ingrejir moddhe Pujjopodo Bonobhantere ana jiye idu pang gurinei. Sekke sroddhaban dayok dayika olode tara do ikke jibito nei, tara sorgiyo oyon. Babu Anil Bihari Chakma, Babu Gangadhan Chakma, Buro Siya Bili nang, te aro tara loge amar Protul Bikash Chakma, Nirod Matto tara elak, dige nala idu pang gocchondoi. Te Gangadhanor puo olode, ortat Hiyongta Buri Siyabor puo olode Subol Bilas Chakma. Accha. Te tara suddo jeinei je Diginala pang gocchondoi, sekke jekke Diginala Bono Biharot, Bono Biharot pang gocchondoi. Pang gurinei te bhante pang loye, te siyot tara bhante hodokkani hoda hoye, se iye diye, upodes diye, seni je tara idu dayok dayikanore hoyonni. Accha. Tarpor tara jibito thedak hoito holakkun. Se poredi bhante Dursuri jiye. Accha. Dursurittun te idu 69 Ingreji idu ana jiye. 69 Ingreji sekke ama hiyongan olode godauna siyot elode ai. Puron hiyongan ai, puron hiyot. Te bhante jekke elo siyot tare alada ghor tuli don. Accha. Sekke hiyongan, puron hiyongan amar. Ortat katte bado pani ejana somare siyot tullonde. Ui ikke saro godaun oyede ai. Accha. Siyot elo sekke gudom ghor elo hiyongan. Siyot alada guri bhantere ragiyon, jabotiyo mane ja kichu proyojon oi siyeni siyot songroho guri iye dayok dayikagune iye gocchon. Accha. Idu ama idu ui Holunge Anil Bihari Chakma, Gangadhar Chakma, Buro Siya, Hakka Nirot, Nirot Mastor, Putul Bikash Chakma, te Subol Chandra, Subol Bilas Chakma igun tara iye gocchon ai. Ui Gangadhano hubu. Jabotiyo siyot. Te sidu 1973 Ingrejir moddhe prothom danottom kothin sibor dan suru guri, iye, bhante nirdesona di, siyot ai, si sekke sini. Mane sini puron sekke hiyongan jar elo puron hiyonganot. Te er pore thate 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 1970 Ingrejir moddhe jaga toade toade ei jagan siyon iyen. Accha. Te bhante idu siye bhante yo bereyegi sekke, a bhante do iye boyos elo sekke, bhante monoputo oye. Te 1970 Ingreji hoite iyen suru gora jiyede, hiyong tulo diyede. Te ei mul mondirbo olode, ibe olode ekkore bhante hoyede Anil Bihari re, Babu Anil Bihari ne Goyattun iyebu annoi, noksabu. Se noksabu ibe ekke Goyar je Buddho mondirbo age, se design-e ei mondirbo tulo oyede. Oh, accha, accha. 1970 Ingrejir moddhe. Te hebe se poredi sara oyede ai. Iye gora jiyede. Te bhante sekke iyeni do gorani songkromon gor, iye gor, ui Sriti mondirbo, seni songkromon gorano, prothom songkromon gor. Iye Babu Birasan member je, te tuli de idi. Accha. Ui Erengsuri elakattun. Te ubot tuli de sekke, ui segun gajo hudi dinedi, salan ui sojja sini ba sono sini iyeni. Te bhante aro ubot alada guri thedo. Se sini alada ekkan sojja sini gor elo. Mane iye guri te siyot desona dido ai, siyot desona songkromon gorano utturedi. Accha. Se mul ui iyebo stage-o baneye de siyot. Te Sriti Mondirbottun siyot desona didoi, siyot thedo oye ai. Te song hai eleyo idu dayokkune ba iye Yong Thaga bhantere sidu jeinei jedo ba sidu didogoi, sabekkune enei sidu didakkoi tara. Te holle paka mondir olode ibe ai. Ama ei tin parbotto jelar moddhe ibe. Te prothom gosolkhana iyot banei donne amar jeda, jeda hoide Nishi Chandra Chakma ebong Muktolota Chakma. Te iyot bhantere pani thodi dakke hummoi ba iye loi, drum boi, sekke do drum ot je hom se do ui goji ai iye loi. Siyot te unni huo elo, uda hodi, siyot huottun pani boi dinei. Sekke do ei somosto current no elo, motor o iye no elo, generator sal iye no elo. Tar por sekke manuchchune ui dayok dayika une siyot pani boi di di bhantere gade dak. Te sekke do amiyo sigon elong. Jekke 73 Ingrejit iye prothom koti sigon oye, ami class 4-ot pori di haba, class 4-ot pori di sekke. Te ami sedokkani je durinna. Ikke jigun janon sigun muri jeyondoi. Tara ne sorgiyo oyon. Te ami jiddur jani iddur iye, iddur jiddur hoito bhul truti obar ai iyeni. Te ei paka mondir boyo hoto salodi oye monot nei. Te ei somosto iyeni ikke te bhante jekke ama ei bihar oddokko bhante jekke ecche idu Tintila bono arot, bono biharot sekke bhante bile, ama bihar oddokko bhante Bodondro Dhormolok bhante, bhantere ekkan hagoj diye, te tare hoide ja tui thakkoi, tare hiju boi diye, upodes diye, igun thakkoi olo guri. Te iyeni bhante ene ecche ama idu 16 borsa baj oyegi bhante. Ei iyeni bhante ene ama Bodon Dhormolok bhante ene iyeni elaka ei daning unnoti oyede ai. Motamoti 16 bojor, 16 borsa baj oye bhante idu. Te ekke iyan durinna ei mondir boyo puron mondir ijebe manuj je tirtho sthan ijebe je ejon degon punyo ham guri prottek onusthanot ami purnimat ba je hono ami punyo onusthan guri. Te bibinno elakattuno ejon, jen Boishakhi Purnima, Asari Purnima, tarpor Probarona Purnima, iyeni onusthan guri. Tarpor Danottom Kothin Sibor Dano age. Te aro samne amar agede ekkan birat onusthan, oi March masot Moha Songho Dan, 84,000 batti, Tripitok Eskondho Puja, Songho Dan, Osto Poriskar Dan, Buddho Murti ittadi nana bido punyo dan age agami March majo 14 tarik ai. Accha. Iyot ami uddog nijei diye. Accha, accha. Te bibinno elakattun punnarthi ebak, tarpor bhikkhu songho yo ebak, Bono Biharottun Sroddheyo Bodonto Proggalongkar Bhantere yo ami pang gocchi se onusthanot. Accha. Sommoti di. Te bibinno elakkon idu ei elakar Gunottomo Songho yo ebak pang gora jabo di ai. To somoy age ekkini iye gurinei. Ei olode amar mondirbo itihasor iye ai. Te aa bises siyoman mui. Hoito jana ojana amiyo sekke sigon elo, jekke bhante elo. Sigon thagode ami idu bhante jekke thedo idu ai, idu mondirbo ba indi ekkan ghor elo aro. Siyot Buddho murtigun rage dak. Mondirbo jekke sara no oi. Ode. Buddho murtigun siyot ami prottek din ei ama somajjeun jekke satro elong, ei 4, 5-ot pori, phul didong, tarpor batti didongi belle, te puspo puja, iye puja, ui batti, iye prodip puja, iyegun ami gataun sob somoi soron gataun hodong. Te bhante desona goranot ele, huni songkor goranot siyot ele, te bhantere bondona guri ami jedong. Te benne belle ami ei mondirbo yo tulle di, Onil Bihari jibe nahi headman holung, Babu Onil Bihari, sorgo oye te tar it diye, te it diye diye, te jibe mastor elo Protul Bikash Chakma, te primary school-ot tade jo ecche hiyongot it tanogoi, balu tanogoi, balu ebo, it ebo hi, it te ami iyot ortat kayik bhabe, saririk bhabe it balu taninei, cement bosta iye gurinei, jouto bhabe ami bekkune milinei egajodi ei mondirbo iye gocchi. Te iyot giri loyeyo sroddha dan je dayokkani donne, sroddhaboti dayokkani ei giri loyeni. Sekke ui Bhrigu Bhante ene ucchorgo guri de, Pujjo Bhante jibito elo, sallo monot nei mottun. Oh. Ei hai, eni hai. Te ekhono porjonto ami ei punno tirtho bhumiyan Bhanter pot onusoron gurinei ekhono ami motamuti agi, dayok dayika honse jiddur pari sohojogita di ama bihar oddokko Bhantere. Accha. Te elaka manuchun bibhinno elakattun je sohojogita donni kayik bhabe, saririk bhabe je idu iye goronni. Hono ekka ham pele hiyongo Kajkormo jemon indi bile iye dalai obo, indi bile iye haba, jar haba puribo, indi obo elaka manuccho kayik bhabe ene ami iye bol don diye, bola bol don diye. Mongol hamot, ei hiyong hamot sromo di. Ei olode iddur ai. Te bhul trudi ole aro songsodon hoito aro jana ojana ini thai ni. Te bekkaniyo janibar noi ni. Sekke ami bhante jekke iye elo, sekke amaro iddur gyan no elo ni. Ami to sekke porua obostai. Te bhante na, bhantere 74 Ingrejit idu phang gocchon. Iyettun Ramaitettun. Changma sekke rani baji elo parapang. Iye Debasi je iye Binita Raini na honna baji elo. Te Changma rajayo je idu, ittun idu 74 Ingreji phang gurinei, te 76 Ingreji jiyegoi Rajbono Biharot bhante so sisyo soho. Ei olode itihas, ama iyegan itihassan. Te sorboses ami jiyan ahobban guri siyan olode ja ja punyo gurir, ei punyor phole debo monusyo totha sokol pranir jeno ihokal porokal suk shanti, somriddhi lab oi, ontime hono ek somoy nirban labor hetu utponno oi, ei prarthona ami Bhogoban Buddhottun gurir. Ebong sathe sathe ahobban gurir, iyot jemon age pujjo Bonobhanter dhormiyo ekkan oitihasik bhumi, temon age uggo iye sil progga sompunno motamoti bhante, je bihar odhyokko bo ami bekkune sroddha bore bekkunore ami mani, ta hoda duri, sroddheyo dhormolok Sthobir mohodoy age, bekkune ettok deje bideje prochar ok, ei punyo pholani pene pei bekkune ihokal porokal suki odok, edikken Bhogoban Buddhottun prarthona gurinei icche ei sakkhatkaran ami iyot thum gorlong. Jogote sokol prani suki ok, dukko hoite mukti lab gottok. Sadhu, sadhu, sadhu.